प्यार तूने क्या किया Mangalak ang nona pogay tamni hunke hamjago ang nona pognani bagiya jebo kha bisingo nono simine tongkhe remani nongo sadi a tongthayo ono kebono bahiki tongthai renai je koglobni laino nong simise tongmani nongno sadi a jagao ono keboni mugreoi bahiki mosangnai je imangrok no tong simise nokmani nongno sadi a imangrok no mono kari bahiki kubi khainai pogoi thangnani jodino nago hunke nongno pogoi thangri ang mangalak tamni hunke ang pogoi thangnan bagai hamjagiya ang hamjaka nini o munijak mokhang no nugui ang munijak mokhangni kesara no gologoi tongoyo ang nona hamjaka nini o kajol phuljak naithok mokol no nugui ang mokol no nasigoi tongkhe ang kemai thangano sorgo sakao ang nona hamjaka nini o khu kotoi kok no khnawi a kok ro tabuk phana ani khunjo khnawi ikole srapta sakanga nang sawi thangmani samol nang kaham da tong nangani kokro kisapan mutimaya da nang da no belai khena hamjago hun hinke nang bai ke ang bai kok saya kare asuk tong mang khasa kase kobi kok sanada ang kahamya nini kokro belai khena mutimano nang simese belai ang bai wa lai nai nang simese belai hanyo kunia no jol yagnai nang simese belai ani phalto kokro no bakhabai khana nai akon nang no wan chungdi jesela nang mai salchapar kok se tongoi maya tai tini wan chukhana belai no kahamoi thangka nei haipano tam khani sala langmo sasung himnani ase kostoya haipano kemni yagrome himui tongpuru jodi yakar ke abono karei sasung himnani belai no kosto akon tabu koje tam kha noitana haira ঠিক ও টাইমো না নগানো কল খাইমানি তাই আং সানা জরনি সিমি নাসিङै दङ निनि कल न कल रिसिभ खाइकिन नों पुलियानो साउ नों तुमा borok sala kisa salbrum no ang mamak sino no kol khanye nangu nong wase pana dana khai आइ पागली कल सिमिनो नासिवो बखानो खना लिया ओ बखाओ निनि मुं सिमिसे सैजा ओ सैजा कुनो दिनो फना होजाक थांला ओंखा आनि ककनो बाददि ako nang kaham da tong mutu daman ani kokrok no mutu daman agini kokrok no agiwo belai walai mani yagolo nang sau thai ro oba hage salbrum no walai kuno lap kri kubunya sau walai kuno lap kri tabuk se saiman chiu walai jora no bakanang khaya oi a jora rogo nona hamjagi manke belai no kaham khamna nona ang markhna hamjaka tai tabuk ba hamjak tong a hamjago hwnwi no kaham no nayu tai nang jese khe phana tongthong jese jaga phana tongthong nang munoi tongthogoi no tongdi tabuni hunke nini o munoi mano ani hamjak mani jaga tai nang kuno diga phano ani kokno muti manke please nang mokoli mukti ta khiklai di tabuni hunke nini o mokoli mukti yo no hujak tong ani kosto nang ani logi krei hunke tamung khaba tobo nini mutu to tongnai ani logi thaya sakno kaham ke tongdi Langmabai Gwdaljak YouTube channel ang semon boss je borokno bkhabai hamjakha a borokno kuno dino phara pogoi maya tai pognani bonangya o video no nini friends jongno share khadi bor relationship tongtheng kreitheng sabo saiman o kaisa video no nini kubi hamjak mano tasi phirogoi tubi phai tai kaisa kok o channel no tabo phara subscribe khaya ko honke tabuno subscribe khai di please